jeruk sunkis, sunkis hijau, sunkis hijau, ini buahnya segini. Ini buahnya sudah kurang. Ini kulitnya dengan dagingnya, isinya itu kayak menyatu, tidak bisa dikupas. Maka cara konsumsinya ini langsung dibelah di sini. Dia kan kalau sudah matang, sudah matowan ikan, buat dinilai Andre. Ini warnanya agak kekuning-kuningan sedikit, terus dia lembek, tidak sekeras ini. Dia cara konsumsinya seperti ini, tinggal dibelah saja sini, belah jadi dua, terus diperas airnya. Ini ada lagi yang sudah jadi buahnya. Ini rasanya manis, macening. Ini sudah sering sekali juga berbuah. Subur-subur daunnya. Hijau royo-royo. Sunkis hijau. Ini bibitnya.